Вена, Австрий. Йошкар-Ола деч вияш корно дене 2300 меҥге лиеш. Тиде олаште команмелна нерген пеш шагалын колыныт, тиде кочкышын могай улмыжым, тутло тамжым пеш шагалын палат. Туге гынат марий йылме да тӱвыра деке шӱмаҥше-влакым тыштат, тура Дунай эҥерын серыштыжат муаш лиеш. Финугор Пӧлкам Вена университетыште 1664 ийыште почыныт. Тимоти Ризылан лач ту жапыште тушто тунемаш логалын. Пӧлкан студентше-влак тӱҥ шотышто финн, венгр да эстон йылмым тунемыт. Туге гынат финн-угор йылмешаншым сайынрак умылаш, изирак манме йылме-влакымат шымлаш кӱлеш. Студент лиймем годым нуным 100 ий ондак чумырымо калык ой пого текст-влак почеш, тоштемше книга-влак негызеш туныктеныт. Ту жапыште тиде илышыште пеҥгыдемше, шукертсек кучылтмо йӧн лийын. Кызытсе йылмылан шыҥа тӱткышым ойыреныт. Кызытсе жапысе текст-влакым йӧршын лудмо огыл. Политике илышлан кӧра шагал чотан калык-влак деке миен толаш огеш лий ыле. Жап вашталт толеш. 1615 ийла мучаште Совет Ушемыш кудалышташ куштылгырак лие, да пытартышлан кӱртньӧ чаршат волыш. Кенета Марий Элышке нимогай чарак деч посна миен толаш лиеш лие. Ончыч тыгай нерген нигӧ шоненат огыл. Вена университетысе студент-влак кокла гыч Виктория Айхингерланат Йошкар-Олашке миен толаш пиал шыргыжалын. Тудо кеҥежымсе марий йылме школышко миен толшо-влакын лач икымше тӱшкашкыже логалын. Курс тӱҥалме годым тудо ончычсо деч ойыртемалтше лиеш манын палена. Тунеммаште ме кызытсе жаплан келшен толшо материалым кучылтшаш да эсогыл Йошкар-Олашкат миен толаш тӧчышаш улына ыле. Тыгак лектын, 2003 ийыште кеҥежым ме Йошкар-Олаште миен толынна. Марий-влак дене вашлияш да тыглай илышыште марий йылмым кучылташ мыланна пеш оҥай да пайдале ыле. А. Петров у пьесым воза. А. Петров у пьесым возынеже. Und Manuel, was heißt das? А. Петров schreibt ein neues Stück. А. Петров will ein neues Stück schreiben. Ja, so ist es. Тачысе кечын финн-угор Пӧлка студентше-влаклан марий йылме курсым темла. Мыняр чӱчкыдын тидыже пуымыш ийвунде деч шога. Тыгак Пӧлка умбакыжат кок-кум ий кокла гыч кеҥежымсе марий йылме школышко миен толаш йӧным ышта. 2006 ий гыч марла тунемаш-туныкташ англичан йылме дене возымо книга кучылталтеш. Тиде «Марийский язык для всех» тунемме книган уэш ончен лекме да кусарыме версийже. Руш йылме дене книгам Эмма Якимова ден Галина Крылова возеныт. Тудо кок ужаш дене 1903 да 1972 ийлаште савыкталтын. Книган авторжо-влак 2006 ийыште Венышке толыныт да Тимоти Ризе, Джереми Брэдли дене пырля книгам уэш возымо пашам ыштеныт. А такшым мый программистлан тунем лектынам, финн-угор йылмешаншым Вена технологий университетым пытарымеке гына тунемаш тӱҥалынам. Чӱчкыдынак мый дечем кузе марий йылме дене пашам ышташ тӱҥалмем нерген йодыт. А вашмут пеш тыглай: 2003 ийыште марий йылме курс нерген увертарымаш шинчамлан верештын да мый туге шоналтышым: а молан огыл? Икмыняр жап шонен коштынам: уло тӱняште марий йылмым палышт, марий йылме да тӱвыра дене пайдаланен кертышт манын, могай йӧным кузе кычал муаш. Тунемшем, а кызыт коллегем Джереми Брэдлиат тыгакак шонен. Садлан варарак, пашам пырля ышташ тӱҥалмекына, тидым илышыш шыҥдараш шонен пыштышна да проектлан шийвундо полышым кычалаш тӱҥална. www.marikoreshlanguage.com лӱман сайт 2006 ий идым тылзыште тӱням ужын. Тушко палемдыме тунемме книган икымше ужашыжым да марий йылме дене шочмо йылме семын мутланыше-влаклан але марий йылмым тунемше-влаклан тӱрлӧ пайдале электрон ӱзгарым вераҥдыме. Чыла материалым яра, оксам тӱлыде кучылташ да возен налаш лиеш. 2012 ий икымше шорыкйол тылзе гыч ФВФ Австрий шанче фонд «Марла-англичанла мутер» проектлан шийвундым пуэн шога. Окса полышым кум ийлан пеҥгыдемдыме. Проект дене паша Вена университетыште эрта. Мутерым ямдылаш тыгак Йошкар-Оласе Марий кугыжаныш университетын марий туныктышо йылмызыже Элина Гусева полша. Такше мемнан мутерышке ты ӱстелыште улшо чыла материал да молат пурышаш. Тидым шотыш налын, кум ий йӧршын шуко огыл. Чылажымат шке жапыштыже шукташ манын, пашам радам почеш ужашын-ужашын виктарыман. Эн ончыкак мый кажне мутер статьян икымше вариантым возем. Нине мутерла гыч чыла мо кӱлешыжым мемнан базыш чумырем, руш, финн да венгр йылмыла гыч, пытартыш у марий орфографий дене келыштарен, англичанышке кусарем. Вара статьям тыгакак кодаш лиеш але ешартыш информаций кӱлеш манын, ончем. Умбакыже кажне статьям Тим тӱткын терген лектеш, ситыдымашым кычалеш. Вара тиде материалым, Тимын тӧрлымыж дене пырля, Йошкар-Олашке, Марий кугыжаныш университетыште ыштыше Элина Гусевалан колтена. Тудо мемнан проектын марий йылме дене шочмо йылме семын кутырышо пашаеҥже. Арня еда 200-300 мутер статьям тыге колтена. Элина уло материалым кокымшо гана терген лектеш, йодышна-влаклан вашешта да кажне рушарнян ончен лекме ужашыжым мыланна мӧҥгеш колта. Тиддеч вара ме Веныште чыла уэш лудына да южо посна рашемдышаш мутер статьям Элина дене скайп гоч лончылена. Проект мучаште, мутерым пытартыш гана терген лекташ манын, тудо иктаж ик тылзе жаплан Венышке толшаш. Веныште «Марий сылнымут» кружок уло. Тудын пашаже университет программыш огеш пуро. Кружокыш коштшо-влак шке кумылышт дене кок-кум арня кокла гыч вашлийыт. Кажне кок-кум арняште вашлийына. Тиде оҥай. Да марий йылмым кучылташ йӧным пуа. Тыге марий йылмым она мондо. Шукерте огыл ик книгам, теве тудо, «Кече почеш йӱдвелыште», Юрий Соловьев серен, пӱтынек лудын лектына. Чылалан чот келшен.